E d'aquí enlà, se n'anèt, caminèt entrò que veguèt una gleisòta pro petita onte servissiá un sant ermita l'autar de Santa Trinitat. Subran, un cavalièr armat, aitan negre coma un carbon, e son caval de tal faiçon, e sa lança e son escut, ven a Jaufré en grand vertut. Aquí meteis lo va ferir e trucar amé tan grand asir que Jaufré cabussa pel sòl e n'a grand vergonha e grand dòl d'èsser tan malament casut. Mas se lèva plan entendut e aquí meteis trai lo bram e puèi se met l'escut davant. Aquel tèxte es extrach del roman medieval que se ditz Jaufré. L'extrach que veni de legir aquí se debana a la debuta del roman, onte lo cavalièr Jaufré se'n va combatre son primièr enemic, lo cavalièr negre. E lo combat es en fach coma la rèsta del libre, es una mena de satira, de trufariá, rapòrt al roman de cavalariá. E donc aquí vesèm Jaufré que deu menar son primièr combat e que fin finala cabussa per tèrra e capita pas de trapar son enemic. Donc es un pauc l'esperit comic que i a tot al long del libre qu'es representat aquí. Aquí es un roman arturian en vèrs, mas es un roman quand même. Seguissèm Jaufré de la debuta del roman, valent a dire de son adobament, fins a la fin, onte capitarà per trapar l'amor. Mas çò qu'es interessant e original dins aquel extrach, dins aquel libre, es fin final l'agach comic que i a rapòrt a una matièra classica. Es pas un roman de cavalariá classic, onte l'eròi va menar de quistas per anar trapar la dòna. Aquí, lo cavalièr Jaufré li va arribar d'aventuras comicas e capitarà gaireben per còp d'asard. E i a un comic de situacion, mas tanben de lenga qu'es present tot al long del libre. Donc, l'autor es d'uèi pas conegut. Çaquelà, podèm imaginar l'origina d'aquel autor, puèi que los uèch manuscrits del roman original, sus aumens dos d'entre eles, i a una dedicaça al rei d'Aragon, çò que nos permet de supausar que l'autor deviá èsser siá, alors deviá èsser lengadocian o sud-lengadocian un pauc catalan. Donc es un parlar pro central, anam dire, dins la lenga medievala, qu'es accessible encara d'uèi. Lo tèxte original es estat escrich, supausam, pendent lo sègle 13. I a pas agut d'edicion modèrna abans lo sègle 19, onte los primièrs romanistas alemands editèron lo tèxte, e calguèt esperar la tota debuta del sègle 20 per aver la primièra revirada en francés. I a agut quand même d'edicions en anglés e en espanhòl d'aquel libre que foguèron editadas a la fin del sègle 20. Çò qu'es interessant dins aquel roman es, per ieu, mai que mai, lo ton comic, que ne fa un libre de bon legir, agradable, mas tanben interessant. Per exemple, per las gents qu'aiman plan Monty Python o la seria Kaamelott, es un pauc aquel umor qu'anam retrobar. Es una mena de satira de l'epopèia medievala. E es aquò qu'es interessant e çò que retrobam dins aquel roman ancian.